Hoçé añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Arkanor mazé Arkan Army e Mog bagi zalem terrorist ziín asé, híinoré Bormar military jantaye eén mara maijjé dé loitto soitto no de, suke muke fon no deké. Etodin foijjonto añára Iran, Amerika, Israel lorai soli aiyér dé e tin decór dormiyanor mazé híinor hóbororé sai aiyér. Lekin aziya añára kessú Arkanor update hóbororé saiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó daily hóbora hóbori sódde báiyain ókkol? Acá gorómor onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, mui gom asóm onorar dua borote. Hás gorí mor báiyain, Arkanor mazé ziín niki zalem Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítararé Bormar military janta ókkole eén mara maijjé dé loitto soitto no de, suke muke fon no deké, héndilla mara maijjé. Aziya onoralla bóli Arkanor update loi házir óiyum. Hás gorí aziyar tarík óilde 24 tarík March 2021, aziyar din óilde mongolbar. Acá gorómor aziyar hóbor kintu lamba óit fare, lamba óileyo onora fursat fúniban, fúni baade onora durote share mari di fottí uggúa Rohingya zati bái boinainde fúni fare fán onora cúru gorí diban, share mari diban. Foila sátor mazé añára saiyum dé Arkanor mazé ziín niki zalem Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítararé military janta force ókkole maijjé hoódde híin, hoçé hoçé maijjé, keén keén gorí maijjé, hon zagat maijjé, iínoré añára fura detail sáñte saiyum. Arkanor mazé zeén niki Cóppuru town asé, híyanor mazé Bormar military ókkol loi ar ziín niki fulic ókkol asé, ítara fúfong gorí eén mara maijjé dé 23 tarík March 2021, yaáni giyé dé háilla cómbar din. Híbar mazé military janta ókkol kamiyab óiye ar Mog bagi ókkol beca beci luksan óiye bóli hoór. Arkanor zeén niki Cóppuru town asé, híyanor mazé Mog bagi ókkole zaha ókkol thíng gorí rakí diyé dé yar age military janta ókkol loi lorai gorí sekkén ókkol híinor mazé Bormar military janta ókkole bumbari gorí eén mara maijjé hoódde Mog bagi ókkolore ekkuare gañtot di félaiyor, héen mara maijjé hoór. Ar beca beci Mog bagi ókkol gáil óiye, beca beci ar Mog bagi ókkol moijjé bóli hoór. Héen dase Narinjara news or mazé de ar oinno news or mazé dase héndilla zanaiyé bóli hoi decítta manúic ókkole héndilla likké dé hénan zana giyé. Fúañti fúañti zibá lorai soillé híba zobordos hótara lorai soillé bóli hoór. Héndilla drone loi loiyóre ar bodda bodda missile ókkol héndilla longca ókkol héndilla rocket ókkol maijjé bóli hoór Mog bagi ókkolor uore. Híbar mazé Mog bagi beca beci luksan ói giyé. Híyar baade ar motto dase héndilla DVB English news or mazé leké diriya, Mog bagi ókkolor ziín berek ókkol asé, Mog bagi ókkolor ziín gáñthi ókkol asé, Mog bagi ókkole táikke dé híinor mazé ottú jet ókkol loi beca beci strike ókkol goijjé bóli hoór. Strike goijjé dé híbar mazé e baric moijjé hoódde héndilla decítta manúic loi loiyóre ar beca beci héndilla Mog bagi ókkolor member ókkol, héndilla Mog bagi ókkolor usol tokkar, héndilla commander foijjonto loiyóre beca beci ogona moijjé bóli hoór, ar beca beci gáil óiye bóli hoi dé asé, héndilla DVB news or mazé lekké dé hénan zana giyé. Mor báiyain, fottí zone dua goijjó, Arkanor mazé ziín niki zalem Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítara sóttu sán héndilla nissón no botte de fán. Ar Bormar military janta ókkole ehón ar uggúa zobordos plan loiyé. Ze planor zoriya dase gañtot mori zodi Mog bagi ókkol táke dé óile héttu de tuli loibo dé hénan dahá zar. Kiyólla hoilé military janta ókkole yar age ziín niki bagi Mog ókkol loi lorai goijjé, híin dase honó lorai no. Ehón ziín lorai solai aiyér social media duara dahá zadde, zana zadde, e lorai ibá dase zeéne héne dase Bormar military janta ókkol dase bondo goríbo dahá no zar. Ítara dase continuously maribó dé dahá zar, ottú biman loi fare, ar héntu tolottú jahás loi fare, meçi lorai fare, hítara eri no der, beca beci maredde hénan dahá zar. Mogor berek loti loiyóre, Mogor gór loti loiyóre, ziín niki zalem Mog bagi báca Mog ókkol baade ttu suru gorí goillé dé e terrorist ókkol, hítarar ziín niki gáñthi ókkol, berek ókkol baindé, ar Bormar military janta ókkolottú ziín niki yar age héndilla gáñthi ókkol loi félai dé asé, hítara híinor mazé gáñthi mari táikke, híinor mazé dase nicána gorí gorí, nicána gorí gorí, location dóri dóri, capture gorí gorí maredde hénan dahá zar. Ar Arkanor zeén niki cótru thon asé, híyan bade aró oinno oinno zaga ókkolot beca beci maijjé buli hoór. Ar Bormar mazé ziín niki hás gorí Sagaing Thaing hoó, héndilla Magway Thaing hoó, héndilla oinno oinno thaing ókkolor mazé ziín niki hátiyar dóijje de ziín niki bagi ókkol asé, híinoré yó nicána gorí gorí maredde, hénno dehá zar. Mor báiyain, fottí zone dua goríban. Ar zalem Mog bagi ókkole Arkanor mazé tura mura Rohingya ókkol asé de, inoré yó beca beci zulum wagera ókkol gorér. Lekin zulum wagera goillé yó de asé, ek sáidottú añáráttu perecani lager. Mog bagi ókkole Rohingya koumoré zulum gorér de híyanor mazé. Ar dhákottú beca beci kúci lagedde honnan hoóile Bormar sorkare military janta ókkole maredde hénnan de asé. Military sorkare ot faiyé de Mog bagi hoóde íba honnó de hénnan de asé, tará ot faiyé híyanolla buli de asé. Zalem Mog bagi ókkolor ire no der, mari mari ekkuare nestó nabud gorí félaidde, dóngco gorí félaidde hénnan dehá zar. Lekin Mog bagi ókkolor ziín lac ókkol asé, híin foijjonto Mog bagi ókkole Mogor femili mare no de feçar hoódde. Ar Mog bagi ókkole ziín lac ókkol asé, híin añzai fele no dehár. Ar Mog bagir ziín niki héndilla membar ókkol morer, usol tokkar zimmadar ókkol, komandar ókkol morer, jahannamot foóñsor goi, híin foijjonto social media mazé fokac no gorér Mog bagi ókkole. Hítarattú zodi 50 zon morot dóri gele dui zon oddé no dehár. Héndilla zodi 20 zon gáil ói gele dui zon oddé no dehár Mog bagi ókkole. Kiyá? Ziín niki oinno manúic ókkol asé, Mog bagi mazé gólaibolla cesta gorédde, ar Mog ókkol asé, híin de asé, Mog bagi ókkolor uldha ói zaibo de híyanolla de asé no dehár. Kintu añára buzídde Arkanor mazé, kessú kessú báiyain de buzídde, Arkanor mazé ziín niki Arkan Army Mog bagi ókkol asé, ítara beci cókticali, hítara de asé Arkan kobza goijjé, híin buzíra. Lekin Arkan tará kobza goijjé de no, Arkan de asé, hénnan de asé, hádiya sippa loilde yar age ziín niki Bormar sorkar mazé Mogor fuain ókkol accíl, military accíl, fulicot accíl, lunthiyot accíl, wagera wagera héndilla department ókkol accíl. Hítara de asé oneggana aiyé surrender gorí de asé, ziín niki Mog bagir zibá party asé, Arkan Army Mog bagi, e terrorist zalem bagir party híbare, group híbare tará cókticali goijjé de. Hítara military ttú fara giyói, héndilla asé Mog ókkol, ar de asé fulicottú fara giyói, fara baade beggún Mogor fuain hoçé aiyóre dola óiye, zibá niki Arkan Army Mog bagi e terrorist group asé, yían mazé dola óiye, dola ói baade kessú baár decóttu hórat gorí ar kessú yóba tablet ókkol besi ar Rohingya koumoré zulum gorí thiañ foicá ókkol loiyóre de asé, héndilla kessú ítara malamal zuraiye, malamal zurai de asé, héndilla kessú dhákor decóre ítara átot loiyóre, ar de asé héndilla oinno oinno bagi ókkol loi de asé, ítara fúfun gorí de asé, uggwá cókticali takotwar, kuwot ola héndilla group bañdí asé, Bormar sorkar loi uggwá tará lorai goijjé. Lorai gorí baade de asé, hítara kessú kessú zaga ókkol de asé, ítara hádiya sippa loi félai baade, híinor mazé de asé beca beci power ókkol dehár. Rohingya koumoré de asé, híinor mazé híinor power dehái beci zulum ókkol goijjé, híin besi besi hítara cókticali boinna fán gorí gorí de asé, nathok gorí, handsome gorí gorí de asé, beca beci manúic ókkol loi de asé, ítara ki gorí félai, manúic ókkol ítarar báilot félai félai, félai félai baade hítara óde óde Arkanor mazé nize baade kúbai ucók goróhon gorí asé gorér. Ziín niki Mog bagi ókkolor átor mazé zaga asé híinor mazé. Táileyó kintu hítara aijjó sorkar no, hítara hodún bagi, hítara honó hálotor mazé sorkar ói no faribó, hítarare sorkar óito no dibó yó. Kiyá? Bormar mazé onorá to hoi faro, Cem pini, Kecem pini, Kaya pini, Muem pini, zedukkún pini asé, thaing asé, híinor mazé bagi asé de beci dirilo tirilo, especially tóile Cem pinir mazé, Kecem pinir mazé, Kaya pinir mazé bagi asé de beci dirilo tirilo de. En ekkán din nái de Bormar hókumot loi, Bormar sorkar ókkol loi lorai no solé de, hén ekkán din nái. Lekin ziín niki Kecem pinir mazé, Cem pinir mazé, héndilla Muem pinir mazé, oinno oinno pini ókkolor thaing ókkolor mazé ziín niki bagi ókkol asé, ítara aijjó foijjonto zar zar zagat de kobza gorí no fare. Arkanor mazé ziín niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítara yó honó hálotor mazé Arkan kobza gorí no faribó. Hítarare Arkan kobza goittó no dibó de, kiyá? Fozzat no furaibó de. Ek sáidottú asé Mog bagi ókkole Bormar sorkar ókkol loi lorai gorí gorí de asé kessú zaga faileyó, ar sáidottú asé híinoré óde óde aiyóre Bormar military janta ókkole mari mari hótom gorí féler, wafes loi féler. Ebbar de asé bagi ókkol loi, ebbar de asé sorkar loi, ebbar bagi ókkol loi, ebbar sorkar loi, ebbar sorkar loi, ebbar bagi ókkol loi, ein de asé endilla solat táke de. Honódin de asé Arkanore azad gorí faribó de no. Ar Arkanor mazé ziín niki bagi ókkol asé, hítara nizor átor mazé dec aní faribó de no. Arkanor Mog bagi e terrorist báca ókkol ziín asé, híinore Bormar military sorkar ókkole, Bormar government ókkole zaga háito no dibo, ódode hítarattú wafes zahak ókkol loi félaibo, ziín niki Mog bagi ókkole 17 town mazé 14 foijjonto town loi félaibo buli hoi dabi gorér. Héçe dase beca beci zahak ókkol dase ódode Bormar sorkar ókkole wafes bagi ókkolottu loi félai diyo asé. Kintu tákileyó hítara dase social media mazé aiyóre no hoór. Ehón Arakan Army Mog bagir e leader Tun Min Naing ze asé, híte foijjonto honódin dase duniyare hók hotá no hoó, ar social media mazé aiyóre hók hotá no hoó kiyá, hítara mair háileyó dase ki hoó, añára kamiyab óiyi hoó. Lekin ziín niki búa media no, ziín niki gom gom media ókkol asé, beca beci popular media ókkol asé, duniyai sine de, ekkán zodi news tule dóri gele news híyan dase military bútore dase héndilla lak lak manúic sade, héndilla news ókkolor mazé lekaleki gorér, hítarar hóbor hóbor ókkol tuli dórer, híinore dase Mog bagi ókkole deny gorí no fare, no failleyó kintu Mog bagi ókkolor ziín niki ki ókkol asé, member ókkol asé, Mog bagi leader ókkol asé, hítara dase suf mari táke. Ó lekin hítara toó farat dóri gele tarár manúic moillé dase no more buli hoi dase Borma sorkar loi lorai gorí, Borma military junta ókkol loi lorai gorí dase zaga loi félai faijjé, en gorí dase kessú AI loi sóbi ókkol banai, AI loi video ókkol generate gorí social media ókkolor mazé dali diyó dehá zar. Acá gorí mor bái buzí faijjó, kintu Mog bagiye honódin zaga loi no faribó, hás gorí añárar ziín niki Rohingya ókkolor zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkole dase héndilla dobdobai ókkol solar, Mog bagi ókkole hókumot gorér, híin dóre dase ekta ottu Borma sorkar asé Mog bagi ókkolore háito no dile arek side ottu añára Rohingya ókkole háito no dim kiyá, añárar nage héça zagar mazé, añárar nage héça decor mazé, añárar otonor mazé, añárar góror mazé, añárar zominor mazé honó halotor mazé Mog bagi ókkolore añára táito no dim. Esposto bábe yián buzá foribó onora beggúnottú, kiyólla Mog bagi híba héçe no, zalem Mog bagi híba baade decottu suri gorí félaiye, Mog ókkolottu dec nai. Héne óile Arkan zan asé yián hás gorí hoi sailé Rohingya ókkolor zaga, Rohingya ókkolor zaga híinor mazé zalem bagi ókkole zaiyóre hókumot gorí diye. Añára beggúnottú gaire lagon sá, lekin kessú kessú añára Rohingya báiyain ar bóinain hítara dase aijjó foijjonto Mog bagir hóla ókkol gade, Mog bagir gan ókkol gade dehá zar, kintu Allaye tarare buzíbolla, Allaye ki gorók, hítarare time dók, Allaye tarare buzíbolla toufik dók, Allaye dase hítara dilor mazé hedayot dók. Mog hoóde hín, kafer hoóde hín, honódin musolmanor bondú ói no fare. Kiyán dase añárar musolman kessú Rohingya ókkole zani baade yó, lekin Mog bagi ókkolor héndilla media bairot fori baade hítara hári no fare de dehá zar. Acá gorí mor bái buzí faijjó, aijjar hóbor óile eddur, añárar hóbor soiya fúniya like, comment, share goríya onora beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.